My name na Tommy Oyewole. I beg una, make una no comot that dial from Naija TV. Na ogbonge TV wey una go enjoy. Yes, it's true, true. Still on top that station, wey too much for one nation. Wey dey kpoi kali kpoi kpoi, jim kali jim jim. Yes, so your Owokorestic TV, your Bang Bang Jim Jim TV, your TV wey get too much swagger. No, it's Naija TV. Na where you still laugh so, na where you still kpurukpakpa, na where you still spread like this. You don't understand. Okay, now like this, you don throw back enter in the entertainment update with the red cap chief of le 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 le. Oh boy, oh, this Friday Paroski, oh boy, I dey vex. Just dey carry glasses, cover eye like person wey dey blind. You know say based on say na Friday, I dey para. TGIF, thank God it's Friday. Thank God it's Friday. Thank God it's Friday. So, yeah, as I dey finish that, oh, see my guy, my guy, you know, you go resemble Oshomole with these glasses wey you wear so. Ah, no be Oshomole like. Why you dey do like this now? Oshomole, my guy, wey be upcoming artist. Why you dey? Na one artist wey dey for Edo. Wait, wait. Why you dey do like this? My people, is it a crime to put on a glass and come to a show? Na crime say I wear glass? I talk say you come resemble Oshomole well well. This guy, Oshomole na one artist for inside Benin City that year. Hey! See, e get one Oshomole wey I know. But okay, that one na Osho Baba. That one na Osho Baba. This one I dey talk of Oshomole. Osho, Starboy Osho. Na wetin they call am for inside Benin that year. Starboy Osho. This calm down, don't worry me. Hey, they want me ni. Anyways, yes, as e dey be, correct, correct, correct morning to you. Wait, but there. You know as e dey be now. You go also dey gbé body, you go also dey gym, and so of course, you know, so na me they call Red Cap Chief of Lagos, and na me be the man wey dey make the matter, the matter all the time. Yes, 247. As e dey be, yes, I greet you, and I bring with, I bring a glad tidings. I hope you sleep well. I hope say you dey casually casual. I hope say you dey flex. I hope say you dey enjoy, because this year 2021, oh, yeah, today. E choke. As one of the name of my churches, Tule Devil Tule Jo Ministry. Anyway, as e dey be, you know say once you don see me with my red cap, with my eye, with my nose, with my ear, with everything, you know say I don come make I come make the matter matter here from top. Real matter. The entertainment news, you know, so take the rock am here for the entertainment news. Well, if you dey see us for the very first time, you are very, very welcome. Congratulations to you. Na so e take dey be. Here for the entertainment news, we get different segment o, as e take dey be. Yes, we get the Obodo Naija segment o. Now, for the Obodo Naija segment o, I go dey sama you, I go dey salanga you, I go dey sama you. You know, those situations like with your favorite Naija celebrities dem. And from there, we go waka enter inside the Obodo the World tori. Now, for the Obodo the World tori, I go dey give you those things wey shele with your favorite Obodo Oyibo celebrities. And from there, we go give you the Jara tori. Now, for the Jara tori, I go dey give you update of new music wey just drop, wey you gats go check out. That one na for all my music lovers. And from there, you know say based on say today na Friday. It's a Friday something. Anyway, sha, you know today say is a Friday. You too nowadays, since you carry, you come pepper. Mo start am now. I still not really start am. You know, as a man of God, I no go do wetin you do. I just as an elder statesman. Calm down, calm down. Yes, Red, you dey welcome. Okay, and as e dey be, you know say based on say na Friday, thank God it's Friday. So I'm gonna give you the weekend takeaway. Now, wetin dey for the weekend takeaway? For the weekend takeaway, I'm gonna give you those interesting, those fun facts about your favorite Naija celebrities wey be say you no know. Those things wey be say you no know say your celebrity, your own favorite celeb dey all about. Here for the weekend takeaway, I go dey knack you. So na so we take the serum here from top the entertainment news. If you know say you don ready, raise your hand. But me, man. I don't see. You see how live eh? You know they see. That who tell you say I no dey see? Why you comot? Who tell you say I no dey see? Why you comot the glasses? Make I shock you. You know they see. It's like people go just do like this. They take God. Wait, wait. I want some blind man. Wait. Who tell you say I want You know say if you wear this enter bank, door go reject too many times. But if I wear this one enter bank, na the guy wey You want to shake my table for here? The guy wey dey counter. You want to shake my table for here? Na him dey even greet me. Let me good morning, man of God. I can tell you. Okay, as e dey be, straight up, I'm gonna give you the gist one time, one time, because at the time, no time, as e dey be here, na time for wetin? Na time for the entertainment news. Okay, now, firstly, for the Obodo Naija tori. Yes, so this story dey come from the one and only Warri finest rapper. He talk say, if you no fit give her iPhone 12 and bone straight, make you do wetin? Make you free her, make she go find true love. Who yarn this one? This one na Eriga, AKA Paper Boy. Paper, paper, paper boy. Hey, you know that song? A trip to the south. That boy draw that year. A trip to the south. Hey, got one outside be person wey be say e always shake table for inside tweet tweet. Na one rapper like this, wey over the years like this, we the guy before he be don underrated. Sake of say they don't too bad, but now with time people come see say yes, so true true for inside pidgin rap nobody fit gun body, nobody fit speak pidgin pass this Warri bros wey name na Area Paper Boy, and this bros, e don dey deliver. Make I sharply rush the tweet as e take Twitter. He say if you no fit give your girl iPhone 12 or better Bond Street this Valentine as gift, he say bros abeg free her make she go find true love. So you know say this thing wey be say Eriga tweet, the thing bin para me somehow. How? Because I come reason am say wait o, say Eriga wan come dey reason say Bond Street and iPhone 12 now come be the basis for love. So if I no fit give my baby, my yarinya, my tori tori, iPhone 12 and Bond Street, e come mean say I no love am. You know you no get that kind You know thing. Say this mindset wey you don dey get now, this verse wey dey verse now, na so poor men their No, verse dey take you no understand. Calm down, calm down. No. I no call you poor man, calm down. No, see. I know say true love dey. See. True love dey, but I understand where e dey come from. Because I dey look this thing from the spiritual aspect. Erica, this thing wey you Calm talk, down. See, you know bros, wetin? This bros, thing, wait, bros. I dey come. Na physical we dey o. Okay, okay. Na physical we Okay, dey. Forget say be man of God. Na physical we dey. I know. You get me? Okay, make I talk via physical. Now, this way this bros now. You know why I go beat my chest? Talk say this bros, e head dey there. Now, the society wey we don find ourselves, understand? The ladies, most like 70% of women, or young ladies now, one the relationship, their own definition of relationship no be wetin you get for mind. Understand? Their own definition of relationship na materialism. Understand? Na why for inside Nigeria, boyfriend for inside Nigeria get responsibility pass papa wey get seven children for inside UK. You dey get the hands now. You get responsibility pass am. Because the very day the girl tell you I do, na that day her soap go finish. Na that day this, and bros, if you no come dey provide all these things, her friends dey come back. No, you never. You know what? See, oh, man of God, man of God, Yeah, talk now. Ambassador of the weaker vessel. I know how You they never tell you. Understand where the red cap chief of Lagos dey Oh, yeah, talk your own. See, me, I no agree with this Eriga tweet. Shey you understand? I no agree with am at all, at all. And you know me say, when I be poor person, I no poor. Let me tell you, I'm a big man. Carry my shoulder. Forget I no get shoulder pad. Choo. Now see that Eriga tweet. Somehow, if you reason and say why Baba go just cool down tweet this thing, because even some people sef gone, they even attack and say, now say, Eriga, this tweet wey you tweet here so, e no follow at all at all o. Because even person wey be say e get money as a person, now e wan come look and say, okay, because of say I no give my baby iPhone 12, I no give my baby Bond Street hair, so e come mean say I no love am. Me, I know say women, they dey materialistic. Yes. Women like material things. Yes. They like all those things. But the fact say I no give you, e no mean say I no love you. You don't understand. That side wey e dey go, e dey. But this side, this thing wey dey state now, wetin oyibo dey call stating the obvious. This thing na something wey go happen to you. E dey warn you as bros o, no go carry your mind put for that relationship. If for that Valentine Day, wetin she come get for you na flower. If na that girl get flower for you, she go stone you the flower. See, wait, wait, see, wait, wait. Even sef, if you give herself iPhone 12, come give her Bond Street. All these Naija girls wey be say if you come reach that day, they go come give you boxer, come give you singlet. No be wetin they dey give. E pass that one. As if you be traditional dancer. So they go come add a hanky. As if you dey go traditional dance. Anyway, Listen, eh? Anyway, sir, you know E get as e be o. E get as the matter take be. This Valentine, if you give me singlet and boxer, quick, quick. Na come all these guys. Be like I no dey too see well. My brother, my brother. Anyways, as e dey be here, I see the entertainment news here for on top Daybreak Naija, and yes, the man wey dey make the matter all the time. Yes, 247. You know, Red Cap Chief of Lagos. I dey here as usual. They give you the tori, tori. Wait, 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 so sorry your body. Wait, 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 so sorry your body. Opo. Yeah, yeah. At the time, no time. Now, Moko gone now walk and enter on top the next story when I get here. Yes, sir. The next story when I get here, this one dey come from the one and only DJ Cuppy. Now, she hear say, he say, you no fit carry money go the afterlife. Na DJ Cuppy, na him yarn this one so for on top Twitter. She, according to DJ Cuppy, wey be say her real name na Florence Otedola. She yarn say na wetin her papa, wey be Femi Otedola, dey always tell. That's why that family no dey confuse. Now you don call the papa Temi because You know, they say don Temi and Temi, Temi and Florence. You get Femi Otedola. You get Femi Otedola. You get Tato Otedola. You no know? I don't understand. How many? They get Tata Otedola. No dey do like this, Joe. No be joke. I know you say you be ambassador of the weaker vessel. And also one of the sons of Otedola wey no resemble am. They adopt you. They never adopt me. You don turn the other lady. If they adopt me, everything wey I miss for that family, they go give me my own back in double fold. They give me my own Ferrari first. I was shot down. This laughter, this laughter. Wait, calm down. Na TGIF na. E dey smile, e dey smiler. Calm down now. Kí ló dé? Na your laugh. Why you dey do like this? You know say some laughter dey make person angry. Ah, allow me laugh in peace. Some laughter dey. See, I no wan vex. Calm down. Wait, wait, wait. See, make I tell you something. Tata, make I tell you. Allow me laugh in peace o. Allow me to laugh my laugh. Allow me to laugh my laugh. Allow me to laugh my laugh. Allow me. If I miss heaven, if I miss heaven, if my ministry fold because of you, no, you no go miss heaven. Ah, trust me now. Why you go miss heaven? Say wetin happen? Anyways, you know say when you dey so, when you dey so, when you dey so, when you dey so, as my guy go take talk, say na your tekwele, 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 tekwelicious, ekwelicious, gangalicious, gangantijo, ekwele, ekwele, zagagonko. I call it the Totogashos TV. Don't get confused. My brother, if you shake dictionary, no fit see am. Na only spiritual dictionary this one. Even if I go Oxford, you no go see am. Even if you ask Bros Wolo, say you cannot fit, he no know the meaning. Say, 'cause na we dey run now. Wey we dey operate now, no be wey him dey operate. Different. Him be dey operate with Oxford Long Man. We dey operate with Oxford Large Man Dictionary. You know say long man dey, we get large man. Now we dey for large man dictionary now as the matter be. You understand? Hey! Anyway, na so we take rock am here for top the entertainment news as e take dey be. Well, if you just dey come through, you are very, very welcome. No forget say na Naija TV na you dey here. So I'm a humble self, Red Cap Chief of Lagos, the man wey dey make the matter, the matter all the time, 24/7. I dey here for you, dey give you the update as e take dey hot. And of course, my main man, my G, you know, the man himself, the ambassador of the weaker vessel, Bros Tata. I never dey by my side. Okay, now I don first summon you the Obodo Naija tori. Now make we come shook eye for on top the Obodo the world tori. Now for the Obodo the world tori, we go shook eye rush enter inside Canada. Make we don share with one correct Canada rapper and singer wey be say him name na Drake. Now Drake yarn say him go like see Usher and Justin Timberlake for the versus battle. Now, you know say if we talk this versus battle matter, this versus battle matter, e don dey for some time now. You understand? Because now, some of una go don wonder say, wetin this versus battle matter be? Now, make I come, for Obodo Oyibo go say, let us simplify it. Let us do a simplification. You understand? Make I come simplify am now. Now, you know that time we say lockdown bin happen? When Mastercraft and this Olamide producer Fuse, when they do battle of hit. Yeah, yeah, yeah. So na wetin this versus be. But now this versus now, na one producer wey they call Swizz Beatz and Timbaland. Na the two na start this versus. Now for this versus battle, wetin they do? They dey bring two correctest ogbonge celebrities wey be musicians, wey dey make R&B music and hip hop. They go carry them come, they go join body, then they go come do battle of hit. You understand? So they go come do battle of hit. They go come, this one go play this one song, this one go play this one song. Fans go come dey watch from top Instagram live. So na be this versus challenge. So na Drake now come reach out to one of the guys dem wey get the show. Come tell am say him go like see Usher and Justin Timberlake make they come do battle of hit. Now make I ask you, Bros Tata, Usher and Timberlake, if dem do battle of hit, who you think say go win? You know say you be man of God, no lie. Na the person wey bring tithe most go. Anyway, sha, we know, you know, I know. I know. Me, the person wey I like most, na Usher, Usher Raymond. Why you like Usher? Chai. Why you like Usher? Come on, yeah, yeah. Oh. Usher no dey reach Michael Jackson, the king of pop. But he dance with Michael Jackson. I know, but you no do reach am. I dey tell you. Person dey pass person. He no dance reach Michael Jackson, but he dance with the king of pop. I know say he dance with the king of pop, but my matter be say he no do am reach The king of You know say Michael Jackson even dey even talk another way inside life say Usher na one of his son wey he dey proud of. Sake of say the bros, he dey represent the oga well well. You know say that time wey these boys dem come out for Nigeria, wey come say why we dey look all the musicians for this world, wey they go resemble. Na Usher they wan resemble, especially Mister P. Understand? He wan Usherize Usher. Na Usher want am o. E get one video of Usher wey I see one time wey be say Baba dey stage, he dance, dance. As he come dance, he come comot the shoe. Cha! He come do wetin? He come put fire for the shoe. He put fire. He put fire. Usher carry fire. He put fire. Usher na the boy wey dey fire. Anyways, see that thing, the versus this thing, the challenge go make sense. No, if you check am, e go make sense because this particular, for Drake now, Drake, he head dey there. Because this particular combo, the two senior men wey dey there, na big boys. You know say as Drake talk say he want make their two challenge. So far look am say, ah, no, Drake. Even one guy talk say, ah, Drake, no, no, no. Me, I go prefer make e be Usher and Ne-Yo make the challenge. Because you no fit, see wetin the guy, he say, see wetin the guy write. He say, versus is for Africans only. Only. That one come talk say, no, we need Usher and who? Usher versus Ne-Yo. Ne-Yo. Now, this Usher versus Ne-Yo matter because you know say, I know say this guy, see wetin this guy yarn o. He talk say they don't care about what Drake wants. He say, hey, okay, make I read am for myself. He say, nobody cares about wetin Drake wants. He say, Justin is not in the same league as Usher. Let's be real, man. Let's be real. Bros, leave that level. See, make I tell you. You know that song? The remix. The remix. New Flame. Chris Brown, Rick Ross, and Usher. Wait, wait. Wetin happen? I wan ask something because get something wey I dey sense for inside all these tweets, all these reply wey they dey drop now. Now, I dey sense the white now, they see say Africans dey try, African Americans dey try blacknize the whole thing. You understand? They try, the first guy talk say it's for Africans. When you talk of African, na the black guys, you understand? So they no want any colored person make enter their versus challenge. Now, wetin, now, but now the other guy come talk say, this guy, Justin Timberlake and Usher no dey the same level. But all these things now, now e don turn aggression. Now they don leave the main thing. They don, na so fans dey take us. See, you know one thing. Fans no fit ever dey the same page. You know that kind, they no fit ever dey the same page. Because craze people dey even buy data. Na craze people dey even get data most. People wey their head correct dey economize their data. Craze people, they go come everywhere, they transfer aggression anyhow. Anyway, sha. But anyways, this Usher and Justin Timberlake challenge wey Drake talk say he go like see am for the versus challenge because no be just that level because some kind other ogbonge dem musicians don chook level, don chook eye, they don chook their body, chook their nose, you understand, for that versus challenge. So as Drake come talk say he go like see Usher and this and Justin Timberlake come do their own challenge, but make we dey see as the matter take dey go. Whether Timbaland and Swizz Beatz wey get the show, whether they go gree make Usher and Justin Timberlake come do that show. Because I know say if Usher and Justin Timberlake do am, my bros, na Usher go win. Real matter. We know the truth. E just knack. E get some competition wey be say during the opening ceremony, we already know who the winner of the competition. That's the real matter be that. The real matter. Real matter, real matter. At the time, no time, you got to do wetin, you got to dey shake yourself, you got to look side, because this year, 2021, brother man, no sleeping on the bicycle. If you go sleep, oh, money fit jam you. No the matter now. Jimas, baby, dear, of course, yes, sir. The man, the captain of Lagos, the man wey dey here for you, dey give you the tori as e dey hot here, back to back. And yes, I just sama you the obodo, the water tori. Now, straight up, because at the time, no time, we no too get much time to dey check time. We go shook eye on top Jara tori. Now, for the Jara tori, as I take yarn before I start the news, I tell you say for the Jara tori, yes, I go dey give you update of new music wey just drop. Wey be say you guys go check out. This one na for my music lovers. Of course, yes, now the first Jara tori here. Of course, correct gbedu don drop from this fine boy wey say him name na Dice Els, and he call this one Money Dance. Now, if you dey reason who Dice Els be, if you remember back then, that song, Ella, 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 man of the gospel. I dey hear you, I dey hear you. You remember that? You dey lie sing people song. Na your calling. Na your calling to take sing other song with passion. Drop your own, make we enjoy. Wetin Ella do you? No, Ella no do me anything. They just shout Ella, Ella. Wetin Ella do you? Ella, like this guy get that song that time. Then without I come sing. He say, Otedola with the Na the thing wey I dey wan make you to drop. Otedola with the money, yo. Calm down. Tata with anointing, oh. Hey, Otedola with the guy. Hey. Calm down. You know say when he come in for that song, I tell am, "Guys, don't implicate the man of God. Na my fault say you love me like this." Oh, the bros dey sing with that him voice. I used to know all the children wey grow for Yankee. That bro soft. Hey, e grow for Yankee. Just be like today bread. Just be like today bread. E grow for Yankee. Na for Canada. I trust in Shamito. I trust in Shamito. Na for Canada grow up, you know. Him been dey for Chocolate City record label before he come waka comot for Chocolate City record label. And I say, yes, Dice L, sir, he don drop a new gbedu wey call Money, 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 Money Dance. Yes, if you dey reason who Dice L be, you know that song like Your Body Is a Miracle, Miracle. With Likesh. You know, with Likesh, you understand? Then Otedola with the money, remember that jam? Then remember Ella, My Umbrella, wey feature Tiwa Savage for the remix. You understand? You go know who we dey talk about. Dice L, sir, Money Dance. Make go check out that gbedu and make yourself for feel am as e take dey hot. Now straight to the new gbedu, another one wey just drop here. So this one na former DMW guy wey be say him name na The Frosh, Enjoy Body, with a Malians record artist wey be say him name na Zino Risky. They come join body, come drop this correctest collaboration wey dey scatter everywhere wey dem call Omo Ologo. Now this Zino Risky guy, you don hear, you know say him been drop a Chrome EP, you know, last year 2020 before we enter inside 2021. Now this Zino Risky guy, he get one of his song wey I like well well. He say extraordinary things on me. He come talk say ordinary things no fit move me again, again. Extra, he come say, kí ló fẹ́ ṣe, kí ló fẹ́ ṣe. Na Naira Marley boy, na Naira boy. Na Naira boy na. Na Naira boy. Na Naira boy na. But the other boy, the Lil Rush. You know say this, na that one wey be enter one scandal like that, that time wey dem come drag am for Twitter say him gbas him babe that time. Na this wey dey OBO come tell am say, no be say I sack you for my record label o, but just dey come house. You know say that thing, that time I believe say that thing no be like say na stunt sha o, but somehow sha, e follow even help this Lil Frosh career that time sef. Because very necessary. You know say this Lil Frosh and Zinoleesky na from Instagram dey start o. You know those Instagram guys wey dey come dey rap, hey, hey, their boys come dey give them hype for back, come dey clap, come. So na from there they come dey do, dey do, dey do, dey do, dey do. They come notice them. They come notice them. They come push them. But this Zinoleesky guy, the guy too good. Like two of his songs wey dey burst my brain. Má pariwo, èmi má pariwo. I don't want your new neighbors to know. E get one thing wey that song dey do me in the spirit. E get, e always turn me on in the spirit. Man of God. No. Man of God. Má pariwo, my brother. Má pariwo. Abeg, if I park enter your compound, I no want make your new neighbors know my name. Just keep am code. If you dey run things, abeg, keep am code. But as the matter take dey be, still on the channel tori, yes, a new gbedu wey just drop, yes, Omo Ologo, Zinoleesky and Lil Frosh. Make go check am out for all those one wey like to listen to Zinoleesky music and Lil Frosh song. So as e dey be now, on to the next segment. Before I carry waka dey comot, this one na the weekend takeaway. Now for the weekend takeaway, give you those fun facts, those interesting facts about your favorite Naija celeb wey be say you know. You know say last time for the weekend takeaway, I been talk about some Naija celebrities wey be say dem be lawyers wey be say some of una no know. So today we go dey shook eye for some Naija celeb wey be say dem be medical doctors wey be say some of una sef no even know. Three, just three of them, three Naija celeb wey be say dem be correctest medical doctor wey be say some of una no know. Now, the first one, guess. Ah, we know him. This one, him papa be the art movie, ba. Which one? Esiri Pikin. Come. Doctor Sid. Come, e be like say na man of God I be na. I dey see spirit. You know, you know, how you take know? I dey say na me be the family pastor. Before him papa kpai, the boys come chase me comot. Say me I no dey pray for their family again. Say they don find new pastor. I come lose. But why they pursue you? No, na just meat o. No be me collect the meat. I just see meat. Say make I test. Why you go test? No be my house. As a man of God. Our house. Our house. As a man of God, you no supposed to dey fast. The bros no just like me. Of course, yes, if you don't know, yes, Doctor Sidi go say in real na Sydney Onoriode Esiri, and na him be the son of the late Nollywood actor wey be Justus Esiri. You know that man wey like to dey play king for inside movie. That man wey like to dey play king, yes, na him pikin be that, Dr. Sid. And yes, Dr. Sid, wetin him study, na him be him dey for Mavens Record, and him study dental surgery for inside University of Ibadan, wey be UI. So if you no know say Dr. Sid na medical doctor, at least today for the weekend takeaway, take am go house. You don know say Dr. Sid na medical doctor. You know say I talk say na three Naija celebrities. Now, on to the next one. This one e popular well well, but some people no know say this guy. Even me, when I see am, I shock. Say, eh? Yeah, tell me, tell me, tell me. Reveal am to me. Talk to me. Reveal am to me, man of God. Naira Marley. Which one be Naira? You no like dollar Marley? Or pounds Marley. Of course, yes, the next celeb. This one na Peruzzi, wey be say in real name na Tobechukwu. Hey, hey. E shock you? Peru, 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 eh? Peru, Peru. Peru, eh? I'm losing. I'm losing. Peruzzi. Peru, Peru. Medical doctor. Peru, Peru. Wetin you read? Which of the medical this thing? Peru, Peru. Peru. Which? So, as e be, Peruzzi, e bin dey study medicine for Odessa State Medical University for inside Ukraine before e come later leave and come pursue im music career fully, fully. Na for Ukraine dey now. Okay, in Im dey study medicine. Im leave school. Im leave the thing sef. Im leave the thing. They always dey talk things as they take be. Say Peruzzi na No, you see, the thing be say before medical students. You see, na still, you see, wetin dey body dey body. Eh. Na still medical student. So if you enter, if you enter hospital now, maybe say No, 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 calm down. Make you get the gbedu, get the line, get the tori. The thing be say, as long as say im go there, im read am, but im no finish am. You understand? But I no read am. At the same time, im study medicine for Ukraine before e come last last. I even learn am for English. Come outside. I even learn am for English. Wait, na Ukraine dey speak English. So you go learn something for Ukraine. How you go take translate am for English now? You go see paracetamol. Based on say paracetamol now wey im learn, no be paracetamol dem dey call am for Ukraine. So you wan tell me say all the people dey for Ukraine, no be na all of them na im dey speak Ukraine. No, they no sabi speak English for that place. Let's say you try am. English na the official language for Ukraine. Wait, even if no be the official language, so e mean say they no go sabi speak English. They go sabi. Eh, wetin you gonna hear now? My brother know why he leave this thing, come back, come pursue music. You know say e sure for am say he go make am for the music industry. And you know say this Tobechukwu guy, Peruzzi, the guy na very good songwriter. I know say na him dey some of those hits wey be say Davido dey drop, na him dey always give am for Davido. Na make Davido no dey take am play as you see am so. Peru one day, that song, Amaka disappoint me. Wey feature 2Baba. Him say na confusion. Na Ukraine him jam the Amaka. Him say na Amaka even make am come back Ukraine. Him come carry am put on top music. Okay, now the next and the last celeb. This one, she be actor. Yes, her name na Kate Henshaw. Of course, yeah, Kate Henshaw. Na she be one of the goddess for on top of Nollywood screen. Wey be say she dey scatter us with her acting skills dem. And this lady, people like her for one thing, for the fact say she dey always dey glow, she dey fresh, even at her age. You go dey wonder say this lady, wetin she dey do to take keep her body? Calm down, she never reach 90. But some people sef wey dey her age, some people wey dey her age no dey as she fresh. My brother, if you get the kind money wey she get, you fresh. Calm down. Some people get the money, they no fresh like her. Wetin you dey talk? Give me example. Make I give you example. Hey, give me example now. Make I give you example. Give me example, person wey dey her age, wey get money, wey no go fresh as it. I no wan vex na Friday. No, calm down. Na Friday. And see, I no just wan give you example. Let's mo agree. She fresh. Eh, she fresh because of say she know how to keep herself fresh. Some people get money, they no sabi keep themselves fresh. Nah, that one true. Eh, so wetin you dey try yarn? If money dey make person fresh, show Baba go turn fresh man. Of course, yes, of course. Yes, the lady herself, Kate Henshaw, she study medical microbiology for inside the School of Medical Lab Science for inside LUTH, wey be Lagos State University Teaching Hospital. Na there she study medical microbiology. Although she practiced for some time before she come later hit the screen for inside the year 1993. Na from there, na after that year, bim, when she enter inside the movie, yes, na there she come from there, come waka dey go till today. She practice small, no be like Peru, wey just read small, e rush enter Naija. But all of them do small thing. She practice small. No, she practice. And Peru read small leave. So all of them do small, small things. See, Peru own be say he read. Small. He read for some time, come enter, come do the music. Her own be say she practice for some time before she come enter inside movie. Come from there, come scatter everywhere. Small. Inside movie. So. Of course, yes, yes, you know, so na me the correct cap chief of Lagos, and of course, all day, all time, 24/7, na me dey give you the entertainment update here from top Daybreak Naija. Of course, the man himself, the ambassador of the weaker vessel. Yes, the man wey get, what's the name of that your church again? Ah, you wan make I start to dey call all those things again? No, no, don't call. I just say I like if you dey call. Which of them you want? Kukure, Kukure Chapel. Kukure, Kukure, Kukure Chapel. The other one wey be Bulldozer of the Lord Assembly. Bulldozer. Devil Tulejo Assembly. Wait, wait, Eperes Assembly. Which one again? I dey find husband Assembly. He choke in the Lord Assembly. And by the sheer grace of God, this one wey I dey open new for inside Badagry now. Cash App Assembly. Let me say, she be like Bella go be a PRO. I dey see Bella, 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 Bella. I no wan make person come my altar come dey shout, "Fine boy, Bella." So I just dey do as if you fine pass the man of God. You no suppose collect my shine for my church. And that kind thing now, if you come collect, you go feel all those choir, you go come dey enter them. That thing, you go dey spoil, you go fit dey affect your connection with God. I no go know how Zlatan go take enter my church. I don't know what is happening here. I go lose my reputation as an international man of God, a radical man of God at that. Anyways, as e take dey be, we don come to the end of the entertainment news update here for on top Daybreak Naija with my humble self, Red Cap, Chief of Lagos, the man wey dey make the matter the matter all the time, 24/7. And the matter wey dey for dey be na Okpo. Yeah, yeah, at the time, no time. But before I go, I carry comot, you wey just dey come through. You are very what? You are very, very welcome. But before I go, carry comot, I go just do quick, sharply, sharply, sharply run through, you know, of them, the tori wey I yarn here from top, the entertainment news. Now, firstly, for the Obodo Naija tori, we chook head, we chook eye, chook nose from top Erica matter wey come outside from top Twitter, come tweet say, if you no fit give your girl iPhone 12 or bone straight this Valentine, you say make you free her, make she go find her, make she go find wetin, make she go find true love. You understand? So, and now from the next story wey we yarn here, so, one of Naija correctest DJ, female DJ, wey be say her name na Florence Copy, when she come outside, come here and say, ha, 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 ha. He say, you no fit carry money wetin, you no fit carry money go the afterlife. Say na wetin im papa dey always tell am. And from there now we come chook wetin, we come chook our head, we come chook our nose, chook our mouth again for on top the wetin, the Obodo the world tori. Now for the Obodo the world tori, na im Drake, that Canada rapper and singer and actor sef, na im come outside come yarn say, he say he go like see Usher and Justin Timberlake for wetin, for the Versus Challenge wey dey shele. Although some fans bin no gree, some bin gree, but no worry, as the update dey come, we go dey give you here back to back. You know say I dey for you. And from there, we come chook eye from top the Jara tori. For the Jara tori, I tell you say yes, the correct song wey just drop. New gbedu. This one na from Dice House. When you call wetin, when you call wetin, money dance. This year, 2021, if you hustle, you go do money dance. Even if, as Zlatan talk say, money no dey Lagos. No mind am o, money dey Lagos o. New gbedu, money dance, Dice House. Go check that one out for my correct music lovers dem. And then from there, we come to, yes, a new gbedu wey just drop again, Ali Fresh, and in feature with Zinoleesky, they call that one Omo Ologo. Aye. And from there, we come chook eye for the weekend takeaway. Yes, that one I tell you say make you carry am go. You know, for the weekend takeaway, I dey give you interesting facts about your favorite Naija celebrities dem. And for the weekend takeaway, I tell you say yes, so yes, so those your favorite Naija celebrity, those your favorite Naija celeb wey be wetin, wey be medical doctors. We chook eye for on top Doctor Sid. Now we first talk about wey study dental surgery for inside University of Ibadan, UI. And from there, we come enter Peru Baba, Tobechukwu Victor, you know himself, that one sef, he follow study medicine for inside Ukraine. And lastly, we come chook eye for the correctest Kate Henshaw wey dey scatter our screen. She sef, wey she study medical microbiology for inside Lagos State University Teaching Hospital for LUTH. Na there she wan study her own. You understand? So now the all tori we carry come today, full package, correct package. If you miss am, all you gats do, just waka enter top our YouTube for that place. Yes, and Naija TV PG. Go there, you go see the correctest, and you make yourself for the feel am as e take dey be. No forget, na me dey call Red Cap Chief of Lagos all the time, 24/7 as e dey be. As you take join us, correctest, you get correct matter. I make a name for the man himself, Bro Starter. Yes o, yes o, correct people. Una don hear am for the man, the Reka chief of Lagos. Now we go take match break on top the entertainment update as e take concern Daybreak Naija for your TV, Naija TV. And now while like this, we go match left, right, dey comot for inside Lagos. Sake of say Naija Tata for where newspaper dey hot like fire go show face, and your vendor babies like this, eh? Susu plus inclusion, Rere like this, they go come flex you the tori as e take concern with national dailies. Don't forget to follow all we social media platform. Follow us like Wishi Wishi, and we sef, we go knack you better update. No touch am, 2 seconds, Naija Tata for go show face. Hi, my name na Uche Jumbo. Of course, you know where you dey. No touch that dial. Na Naija TV you dey. Naija no dey carry last.